Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam irkel. Ass-agi wwiɣ-awen-d, awen-uqmeɣ le fromage de chèvre. Ayefk afermaj fondant n taɣaṭ. Voilà. Sɛiɣ daki 4 ritlat d nnefṣ uyefk. Teḥwiǧem daki suqmeɣ tlata tjuɣlin, tlata tjuɣlin n lxel. Akka. Ad xelḍeɣ i wakken ad yexṣer ma yella d ayefk. Nekk yexṣer-iyi cwiya, mais ad s-d-rnuɣ, nniɣ-as-d tiki. Akka. Ad t-ǧǧeɣ waḥed 5 minutes ad yexdem. Après, ad t-rreɣ ad yeww. Voilà. Ilaq ad yexṣer, parce que ilaq ad yili d ikil neɣ d iɣi, ma yexṣer-awen uyefk, c'est mieux. Ma ur yexṣir ara, uqmet-as lxel, ad yuqem, ad yexṣer. Tura, sima ad yeww uyefk-agi, aql-i serseɣ-t. Ad theggim daki yiwet n tejɣult tameqqrant bicarbonate. Ad theggim daki rebɛa tmellalin n tyuzaḍ n tmurt-a. Afermaj-agi d-yeffeɣ bio. Kullec n tmurt. Donc, wwiɣ-d daki rebɛa tmellalin. Tamellalt n tmurt, yakk tamellalt-agi industrielle, anida ttuqim les poulaillers. Tamellalt n tmurt, ad twaliḍ afarez-nni-ines, il est foncé. Mačči am wiki ttusemma, tamellalt, tayaziḍt, ad tili tleḥḥu. Elle est active, tṣubb, ad tekс. Ad tekс am lmal. Donc, afarez-nni yeččur d ayen yelhan, yeččur les vitamines. Ma yella d wayeḍ-nni, les poulaillers-agi industriels-agi, timellalin-agi, ur la leḥḥunt ara. Elles sont sous pression, ccɣel stressées. Tfehmeḍ? Donc, la qualité n tmellalt-nni industrielle, elle est moins. Tif-itt mliḥ la qualité-agi n tmurt, n tyuzaḍ n tmurt, i iteffɣen, i ileḥḥun. Voilà. Sɛiɣ daki daɣen, ad as-rnuɣ le gras, ad s-xedmeɣ zzit uzemmur. Des fois un bon goût. Ad s-xedmeɣ daki xemsa tjuɣlin timeqqranin n zzit uzemmur. Parce que diri-t, winna isem-is, margarine-agi diri-t, il faut bnadem ad yekkes akk wiki, des produits i la yeṭṭerrun bnadem. Atan ssewweɣ-d ayefki-agi. Ilaq ad t-ṣeffiɣ. Voilà. Ad t-ǧǧeɣ. Tura atan yuddam-d akk uyefki-nni. Kkseɣ-as aman. Ad t-id-smireɣ. Ata. Sderzeɣ timellalin. Muqlemt, muqlet afares, comment il est foncé, voilà. Donc, voilà, timellalin n tmurt, kaki gant, afares-nsent foncé, voilà. Ata. Très bien. Ad s-d-rnuɣ tijɣult bicarbonate. Deg umkan n lemlaḥ, bicarbonate-agi, ad s-d-rnuɣ xemsa tjuɣlin n zzit uzemmur. Snat, tlata, rebɛa, xemsa. Voilà. Tura ad t-id-serseɣ yakk sufella ufornu. Voilà. Aql-i serseɣ-t-id sufella ufornu. Avec la couleur-agi ufarz n tmellalt. Il est foncé. Le fromage-agi ur d-iteffeɣ ara d amellal. Ad yesɛu une belle couleur. Voilà. Mais yeččur les vitamines. Voilà. Ad t-ǧǧeɣ tura s leɛqel kan ad yeww. Voilà. Ad kent-tmellalin. Ad yexleḍ yakk yis zzit, lemleḥ, bicarbonate-agi. Voilà. Atan tura rriɣ-t-id porte-manger. Ad t-ǧǧeɣ akkaki. Ad wen-d-fkeɣ daɣen yiwet, c'est pas une astuce, c'est une information. Taɣaṭ, taɣaṭ ma tettett leḥcic, par exemple, iferrawen-nni n tneqqelt, parce que taɣaṭ ad tettett kan ala ayen yelhan. Ala, ad tettextiri, ad tettett ayen yelhan, lḥaǧa tazedyant, u lḥaǧa i la tettett si ttejra, mačči am lmal nniḍen. Ad tettett kan ixfawen n leḥcawec. Donc, taɣaṭ ma tečč, ɛla ḥsab leḥcawec-nni, si ad d-iteffeɣ uyefki-s. Ayefki-agi, tura ur d-yeffiɣ ara akken i d-yeffeɣ, iniɣ ad tinim d ayefki n taɣaṭ kif kif. Ayefki-agi, le fromage-agi aql-i xedmeɣ-t di TikTok, aniwel n Sisi Ninu di TikTok. Ad twalim amek i d-yeffeɣ winna. Parce que à chaque fois, ayefki yettemxalaf ɛla ḥsab leḥcic ad tečč. Voilà, d ayagi. Donc, ruḥet ar TikTok, ad twalim dinna la vidéo-nni-inu. Au fromage-agi, uqmeɣ-t la même chose, acu kan ass-nni xedmeɣ 3 litres, ass-agi 4 litres et demi. Voilà, donc, j'espère ad ken-teɛǧeb, ncallah ad ken-teɛǧeb la vidéo-yagi. Ma teɛǧeb-iken, partagez-tt twacult-nwen yakk, les amis, imeddukal-nwen, neɣ timeddukal. Tura irgazen d tulawin ssewwayen irkul, bien sûr. Voilà, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.